Abangke nelitum dak pini an ke ni throksi lo tema ho. La ni throksi nelitum kachesong ladak bang sirkep. Bang sirkep dothui bangkep ahokpet ke inut abangke ahem asor chevoi juilo amat bar nangkok lote non abangke dak kethirklong ke bang sirkep atum do-iklo. Lasi bang sirkep atum non ladak chesong bom pen bang kethom abang hospital admit tanglo. Saline and ladak atum ta mane medicine doctor atum law and order atum prescribe ateng pensi chopon bom, dopon bomsi pusi itum chesong pon bomlo. Lasi laso kachesong me rat Karbi Anglong arat atum ke klardak si kimi. Laso kachesong ke, laso kachesong abangke nelitum kopine dak la PGR alam kipi pen chesong chot lapu ta kali, longle patta kipi aputhak lale chesong chot kali, trading license aputhak le chesong chot lapu ta kali, hala ST Scheduled Tribe kipi halaso aputhak le kachesong chot kali, angkangpi Karbi Anglong along akesung thek, akesung do-an kopima kesung keboi an ke lake Karbi Anglong arat ke lake chetheklong phronglo. Halaso pen abangsi la kadokave angton akesung do-et aphi tanta Karbi Anglong arat ingsamri. Kesung avedet ateng, keboi avedet ateng, kachethan nangji ason avedet ateng, keklem kedam nangji ason avedet ateng, lapen karjap nangji kachingki kachethan kachingvai pen isi angtong kachepado nangji alam avedet ateng. Halaso apotsi ahokpet abang nelitum dak bangkep ladak ilitum kedo abangke labangke rat aphan kangthur-i isi abisar si man. Rat aphan kangthur-i lake nelitum le Hemphu ta kali, nelitum le kachesong la bangkep aphan le sorkar atum abang nangchingki nangji hala ta kali, nelitum abangke Karbi Anglong arat aphan amek paprang lote Karbi atum ke mekri meklang avi aphik kachiru kacharna pen jongsi kithi kejang baleng thurthe pu nelitum thur-un-e itum Karbi ke. Amek chipik, thurderpik. Apotsi halaso aphansi ingthur pensi non abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum aphong aphong nangchobaidet, nangchongthuidet, nangpaludet, nangpalomdet aphi ta rat chechak phrong, dojoi, isi angtong chepado pu abang arnivang ereng keso, arnivang eman kave, arnivang epran kedam, arnivang elongle nangkithi, arnivang ejakong horang erahi nangave bom tanglo tame lahai chechini phrong aphi ta non ke ahokpet abang khei pu ke pakek kolam khei pu an kaningje an abangke Karbi atum arju thekthedet tahai khei pu abang pi aphan masi pu nama. Kekeng lep alam ke ilitum a-future lo. Kevangji lang akai. Non ilitum kedo bom ningje, harlong kanghu, sangti kanghu, thengpi kanghu, chainong kanghu pensi esomar school chepadun. Non chainong kanghu, thengpi kanghu, harlong kanghu, sangti kanghu pensi itum esomar jongsi chepangreng kapacharli pulote mo kevangji lang ove itum pilo non ke Karbi Anglong sangti ta avelo, harlong ta avelo, athengpi ta avelo, koila ta avelo, keklem nang an klem-etlo. Apotsi amutpi abang kevangji lang arni itum kopulo kereng puke. Bangso ke arnivang aphai nangkebat ladak adim kimi pen kevang. Ilitum abangke longle nangnam un-e pu adim ta longle patta ta pi varetlo. Business nangklem longle pu adim ta business ta paklem longretlo. Ladak nangdo nangthak longle pu adim nangklem varetlo, vote jok longle, election nangthur longle pu adim ta bang parok asosi bang ahemphu ta bang nangchekrong ma nangchekronglo. Amat lasi kadokave lahai akesung keboi kapathe pensi ahokpet abangke nelitum abangke nikep, pini an ni throksi labangso hunger strike do abangke the rat pen kachingthur, rat aphan pupo kangthurlo laso pen abangke ilitum ahin pen isi karju lapen rat pen karju kapatini abang do nangpo. Kopi nangkachari ronglo, koson nangkachari ronglo. Nangrai thekji ma nangthekthe, lapen nangraiji ma nangraire. Nangrai thekthe pule nangrai thekthe puthu dagoi. Jongsi nangraiji pu nangrai pamenoi. Laso hunger strike do ke PGR along sub judice pu chinilo. Pini biri ingkai pu tender call pame polo alanglitum klemkledet ke. Pini alangli trading license illegal chinilo pi polo atum trading license alanglitum pibom ke. Pini longle patta kipi aron ave pule pi polo longle patta pibom ke. Pini ladak council along bangso nangpengset pi apotsi pini langding. Pini Karbi Anglong along ke Karbi aphai ke pini ke phan phlikep an aber angsun-etlo ta komat Karbi lo katherak ke. Komat Karbi lo ne chokchedetlo pu chipu abang do. Kipu ke arjuna Karbi atum ke lupi Karbi avi alongsi kaheno kechokche kedo pu charju ai. Ta komatlo Karbi avi lok plan itum kechokvet pu komatlo kachipu hai abang kedo ke. Karbi atum ke lule reset pu komatlo kachipu hai abang kedo ke. Apotsi nelitum aphan dak komat atumsi kachesong ma hala nangchini nangne. Nelitum arje ta nangpangthekri, nelitum amen nangpangthekri, nelitum aphan kapangthek nangji abangke Karbi atum chesonglo la-an achoklo. Phelangpi arat atum dak ahem nangkimpi hoplo, Phelangpi ove kimi atum dak, nelitum dak Phelangpi Pator arong amek karlo, pini bak na Lumbajong pen mane do, dak Bithung pen do, Borjan pen do, Mahamaya pen do, Korkanthi pen do, Langhin pen do, havar ingkoi ra throk, havar asong jasi chepharonglo. Party aphan chepha tanglo lam dopikpo, song aphan chepha tore lam dopikpo, dhorom aphan chepha ong lam ong ongpo. Apotsi nelitum ahin pen abangke la jasemet pet amutpi havar asong ja la Karbi mat la Karbi chadi. Nelongle Karbi arpu Karbi pu mane Karbi arpu doreplo ke kadokave along ta. Lasi Karbi arpu la elongle ephelang kevir kacherai halaso aphan abang Karbi atum arpu deng nangpo, halaso arpu kapadengji aphansi ahokpet abang nelitum hunger strike kedeng. Nelitum Karbi atum nelitum arpu dengvetpo pu aphan kali. Netumsi Karbi arpu kedengji, netumsi Karbi arpu bang rai krimji, ba netumsi klemji pu aphan kali. Nelitumsi Karbi arpu deng, angton ta deng-etpo, netumsi rai-etpo kali, la lakh pho Karbi, 10,334 square kilometer alongle keraiji arpu ke netum longle kedo kali. Nelitum ke arpu dengrap-et nang pu aphansi kangthur aphansi kehangchot. Lasi laso along pen non amat ke law and order ahin pen abangke thangnat ta lapuson reply abang avelang. Thangnat ta non amat ke law and order hi, law and order tangho, law and order pen abang magistrate vanglo tumi nangpabop aphansi klemlo alanglitum. Chesong rinoi thurnangpo pu bisarlo. Lasi nelitum pu-iklo. To nanglitum, nelitum ke thangnat aron arkan ke nanglitum kipu atengsi kroilo, aron atengsi itum keklem. Mane pen huri bohong chebhong chechok hala abang ta ave, lam kangtang kangsak hala puson ta ave. Netum ke kopima aron ateng pensi klemlo. Ta laso aphi anta nanglitum jakong horang do, komane arling kethe pen, komane CEM EM pen, nanglitum nangketoi atoi ni pensi, nelitum aphansi nangke-arrest pen jail nangthap thot puni hala le nangtum aphan kejok van kali, jail arlo le dam ta hadak mata itum anchoche. Jail arlo le dam pune hadak jail arlo mata hala dak masi hunger strike dothu nelitum pu. Tame, solution hala kali, solution nai pulo tangte, ilitum ahem aripo pu chekronglo ke. Thengtut thenglong kali, nujokpi ason, man thek, nujokpi asonsi Karbi akhei aphan archak thek pu halabangso nujokpi, halaso nujok dak vangoi. Nang arjulang nangphan, rat aso ke, halasi itum yang kenang chodi pusi, solution nai pune hala le dak vangoi. Pu alamsi itum pharik dak. Tame, non amat ta vang he. Kevang kalisi non abang lam kaparting lok kenep kethai kaprek prek lapusonsi kether kehap nongno kaprek loksi keklem saiselo. Lasi nelitum ke hele kaman ta ave. Rat aso chot. Nanglitum ke rat aso lo ke council kachari atum ke. Nelitum ke rat jongjong. Rat pen nangpathesi pini nangli CEM EM kemanlo ke. Pini kanang chingki an pi apotlo ke haihe ke. Pi apotlo kaphere. Nanglitum jongsi arlo song mana chingki hai. Nanglitum jongsi hele kaman ke-ot atum mana chingki hai, chingki hai, chingki dam thek pulote nelitum along ke hele kaman ta ave. Nanglitum jongsi hele kaman ke-ot aphan ta jongsi chingki hai, chingki thek pulote nelitum along ke hele kaman rat aso chot nupak thang ta ave nelitum along ke. The nang chingki lang puchot ke. Ta pi apotlo vang he. Pi apotlo la-an katherak. Pi apotlo la-an kaphere ke. Mane longle nangraipi thekthelo. Longle ke kejor lokpo. Trading license ta kipi lokpo. Eviction ta klemklelo. Karbi aphan ke itum ke aman kejor lokji kapathi kapajang lok ke pu. Halaso aphan nong pini vangvelo pu tong chesik ma. Pini Karbi Anglong aphan pini ke nangraipi thekthelo nelitum ke karjapiji abang ta kalilo pu halaso abang amatha kopima vang nangchethan-ik dak noi. Pi apotlo la-an kaphere la-an katherak ke. Mane kopine kechokche kethedung ason kedotong pini vang he ma. Pine kechokche ason kethedung kedokok tong pini ladak nangchingki he pu hala tong kipu ma. Chok, nanglitum la council aphan tokjir pen eviction aputhak lo kaparideng dam lapu deglo ma. Non ta lo lapen aphrang ta lo. Laso aphrang pen ke memorandum tokjir pen lo kipi ke kipi ong langno daklo. Lake nelitum det kalilo. Hamphang asong prek jam tahai. Kaprek kaprek asong tahai. Ta kaprek asong ta Karbi atum saiselo ke. Karbi akar-i Karbi aphan keme saiselo ke. Nelitum ta memorandum kipi ong langno daklo. Nelitum daklo. Nelitum kachingki ong langno daklo. Sitame non anta thangnat ta council pen aphurun aphurun kachesong lo kipi memorandum kipi lahai klem-et aphi nang thangnat klemkledet pusi laso angdeng pideng nangkok pu abang amo ta itum lang lam klar abang kipilo. Lapen laso along abang. Non abang ke ilitum aphan labangso alam nangkekroiji kalisi aning aduk kedo pen nelitum keklem kapachunpi thekthe pusi ahokpet ke chechak nangkoklo, klem nangkoklo, anang deng vang nangkoklo, Karbi Anglong along kechengsi lo indefinite hunger strike kedeng pu dang vang nangkoklo pu aning kacherengnoji. Neta Karbi, neta Ronghang pilo murdabad punai pu ke punai pupu. Netum a Tisso pilo murdabad punai pu. Jongsi Karbi aso vek punai pi apotlo an kanghon kangjinso kave ke. Kangchir pu ke irui an kechoche chak netum ni throksi pini nangplenglo an kechoche. Non abang ke pilo ke kapinchong thu abang ke. Arnisi abang burger kecho pini kecho pu. Abangphu abang ke Ingti Sangho. Ingti Sangho ha Arunachal kedam Itanagar. Hadak ajo abang an kecholo, bang burger che-order lo. Ama hadak an kecho video abangsi neli IT cell pu neli pupe. Nelitum BJP aphan pupe, Congress aphan, badu aphan pupe, the Karbi aphansi kipu mati. Ajahak a-Karbi atum abang ketoi abang thekdaklo, Tuliram Ronghang ke haisi ketoi tahai pu. Ajahak a-Karbi atum abang kopilo mantu abang halaso video abang pangrumsi, labang ke, oh, hadak hunger strike kedo atumsi labang ke ajo hadaksi atum ke ok an kechocho pu, burger kechocho pu. Amat ning aklong pensi keklem apot, ha Thongvaisong pirthe si a pirthe arnam na ta isi nangcheraplo apot, Halaso video viral chit ahut hala a video ahemphu vek abang message tanglo plot. O sir lake netum ha Arunachal kedam ahut netum hala ajo an kecho apot a video apot lake pu nanglitum aphan nangsi na non abang nangpacherap loklo pu. Alangli ta ko lam klarchi phitu phit. Lapu-an ta klem to hai. Alanglitum abang puthulo. Lake nang alanglitum abang la bangkep atum kachesong lake bang anung ardep ho pen bahai mane pu aphansi bang keklem chot le pu. Nelitum aphan chingki nai pu mentune ta pupe kente. Nelitum aphan inung nang ardep ho pen nangkelang nai aphan pulote nangchingki nang si rai krim pu. Netum pupe ke, kethan thong netum kachingki long nanghang ponpedet noi. Nangpuponpedet noi. The rat kiri pen rat Karbi arat cheto chingrumsi haladaksi chejongklok chipu-ak lapen isi alamrai abang dingpeme nangpo. Laso alamrai si Karbi aphurkimo along dopo, laso alamrai pensi kevangji lang arni Karbi Anglong rai ma raire ra klempo, jongsi ako chesongselo pulo chesongselo pu chipudak nang. Penap penapdik pen ke pini Lisong Rongphar ta, Jonasing Rongphar ta, Edison Tokbi ta, Lipson Kro ta dak bangkep do atum pen chenglok badu chipu nanglelo pini chesongse chejordet puta. Kevir lote vir rapet iri chirung rapet nang. Chesongselo te chesongselo chipukok nang. Klem klem te klem klem chipukok nang. Arjapjilo te arjapjilo chipukok, halaso arni pen ke Karbi Anglong kevirlo. Halaso arni ke Karbi Anglong kejutlo. Bang akur chelar chelarpo, akhei chelar chelarpo, bang dhorom chelar chelar kechipu ilam velong parke. Chok, tangte nanglitum kachesong aphan patikuk dun asonsi isi ako viral video kethek thulong. Karbi content mate Ranbir Hanse, constitution alam kethan, lapen nanglitum kachesong ke lake ali ave, lapen VGR along ke India asup lo tangte badu ta dolong pu alamthe, Karbi akhei angbong isi laso abirta kepaklang aputhak. Te lapen kasorsaji achatai ta kali. Komane jongsi ning chirui abang do pen vang pute hala ning chirui si kenangpo, kachidia pen ladak kebar pen chepaking abang si kenangpo. The punon punon Karbi Anglong ke jut-etlo. Nang jonghe pule pune jonghe ning chepangtangno jat nini na Karbi ke jut-etlo, non ke aphai si avedetlo. Apotsi halaso content creator atum punoi, YouTubers atum punoi, ethevet si kipupo, YouTubers atum content creator atum abang ta thekthe chinine pulo tangte lam ningje varet nangne. Patini pame noi, lang pame noi. Aron atang abang alangli charli pame, klem pame, halaso pen abangsi klem-ik nangpo. Thangbak be lapu rat aphan kapamanghu, rat aphan lapuson palu palomji aphan lapen isi abang ke rat amo isi misconception ta labang ke dothukokji. Lasi halaso abang ke badu noi, neli komane Hanse sangho mane Terang sangho mane ba badu mane neli pupelo, content creators lapen YouTubers atum badu abang punoi aron chini pame, alam chini pame pen le video abang selam-ik noi, ba kali pulo tangte selamledet noi. The kapamanghu hala abang ke klem-ik nangne, hala abang lo.